Acu k-yuɣen a Ḥmed? A Ḥmed, acu k-yuɣen akka? Acu yuɣen? Anda akka tleḥḥuḍ akka? Ruḥ ar ccix. D lxir-nneɣ. Awa dayen, nekk ur zmireɣ ara i uqerdun-inna. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est bon, ah. Ass-agi dayen. Ih, amek ur tezmireḍ ara i anta uqerdun-agi, tameṭṭut-ik? Ur zmireɣ ara i tameṭṭut am tagi. Teskerh-iyi lḥayat-iw. Seg wasmi d-turew, aql-i ça va pas. Kul ass d imenɣan. Kini xlaṣ. Ah, dayen ad bruɣ yid-s. Ih, umbeɛd, ar ccix ar lǧameɛ, ad k-yebru, neɣ amek? Ih, bien sûr. Amek asmi ɣriɣ lfatiḥa, ccix ar lǧameɛ i d-wwiɣ. Ah, mais tu es fou. Ayɣer, ayɣer je suis fou? Truḥeḍ ɣer l'avocat. Amek ara ruḥeɣ ɣer l'avocat? Ɛni asmi ttuɣeɣ l'avocat i d-wwiɣ? Asmi ttuɣeɣ, ulac akk l'avocat, asmi ttuɣeɣ akk. Asmi zewǧeɣ yid-s, ulac akk l'avocat. Illa ccix lǧameɛ, llan deux témoins, la mairie. Ulac l'avocat. Eh ben, tura bac ad tebruḍ, ad truḥeḍ ɣer l'avocat. Mais amek akka ruḥ ɣer l'avocat? Ayɣer ulac l'avocat asmi tzewǧeɣ, ay zewǧeɣ yid-s? Eh ben voilà, parce que dagi la religion, tzewǧeḍ s la religion. Acu la religion-agi da? Tzewǧeḍ s Allahu Taɛala. Lmuslimin lmuminin, s wa tzewǧeḍ. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم. S wa tzewǧeḍ. Iberru, amek ara bruɣ? Eh ben, s l'avocat. I l'avocat amek? S lqanun. Tesderwcem-iyi. Amek zewǧeɣ ccix lǧameɛ, ad bruɣ s l'avocat. Ruḥ tura, nekk ur fhimeɣ ara nekkini lḥaṣun. Tebɣam ad yi-tenɣem kunwi. Lɛali ma ẓriɣ akk amek ara sekkeɣ akk tagi akk. Ẓriɣ, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ ccix lǧameɛ, ad waliɣ acu ad d-yini. Axir a ccix, amek ttiliɣ? Acu k-id-icqan akka? A weddi, aql-aɣ ara, bɣiɣ ad bruɣ, bɣiɣ ad tebruḍ. Iǧuz a mmi, iǧuz. Iǧuz ad tebruḍ, ih. Ih, bien sûr, ilaq ad tebruḍ, ih. C'est ça. Ddunit akkagi, berrun akk medden. Yerbeḥ a ccix. Tenniḍ-as tlata iberdan briɣ-am neɣ mazal? Amek? Est-ce que tenniḍ-as tlata iberdan briɣ-am? Ḥeqq Rebbi ma nɛas, ur s-nniɣ ara. Ur s-nniɣ ara. Ilaq ad s-tiniḍ tlata iberdan briɣ-am, dayen. Après dayen, yekfa lfilm. Bien sûr, yekfa lfilm. Neɣ ma nniɣ-as, ih, a ccix, tura ad awḍeɣ s axxam, ad s-iniɣ, briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am. Dɣa dayen. Ih, meɛni uqcic-nni amek? Nniɣ-ak, aqcic-nni amek ara s-nexdem? Ini-as, ini-as i nettat ad d-truḥ tura ɣur-i. Diɣ, ini-as ad d-truḥ, ini-as ad d-truḥ. Yerbeḥ a ccix, yerbeḥ. Wwḍeɣ s axxam, anyir ikres. A tamɣart! Ur yi-d-hedder ara! Ruḥ, yeḥwaǧ-ikem ccix. Awi, armi d tura. Acḥal ayagi ur yi-d-tenniḍ ara ruḥ ar ccix, tura diɣ ruḥ ar ccix. Asmi truḥ ar ccix, asmi d-tuɣal mačči d tinna. Ih, tuɣal d enceinte. Terna-d aqcic nniḍen, après. Nnegḥ-ik, akken qqaren Leqbayel. Nnegḥ-ik a Ḥmed, ma d kečč i d argaz. A ṣafi kečč a Ḥmed ur tettarweḍ ara. Wa d ccix i tt-ixuṣṣen ziɣ, ilaq ad s-tserrḥeḍ daymi i k-txeddem les problèmes. Ah oui, ala ma tettarweḍ. Amek ara ẓreɣ ur ttarweɣ ara? La preuve, attan diɣ terfed. Amek ara s-tebruḍ tura? Ad d-rebbiḍ sin iḥraymiyen mačči inek. A n ccix. Ah, taxeddaɛt-iw, a taxeddaɛt-iw, a taxeddaɛt-iw. Ay axeṣṣar-iw, ay axeṣṣar-iw, ay axeṣṣar-iw, akken qqarent temɣarin-nni n zik, lǧemɛa n Sariǧ. Ay axeṣṣar-iw, ay axeṣṣar-iw. Amek ara xedmeɣ i ṛṛay-iw? Akka i d aqbayli, meskin, akka i yura fell-as. Dderya-ines mačči ines. D arraw n ccix.